السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلاب الصف الثالث الإعدادي. إن شاء الله في الفيديو ده هنعرض مراجعة شاملة لجميع أسئلة قواعد اللغة الإنجليزية للفصل الدراسي الأول. Let's start. Rewrite the following using the words in brackets to give the same meaning. عندي مجموعة من الجمل وقدام كل جملة كلمة بين قوسين بحاول استخدمها علشان أجيب نفس المعنى للجملة الموجودة قدامي. I advise you to study your lessons well. عايز استخدم كلمة should عشان اجيب نفس المعنى، بلغي طبعا كلمة advise you to، بقول you should study your lessons well. طبعا should لما بستخدمها بجيب بعدها مباشرة الفعل في المصدر بدون to. Number 2. You would better not talk in class. يعني you had better not talk in class. استخدم shouldn't، بقول you shouldn't talk in class. وممكن كمان استخدم should واجيب بعدها stop او بجيب بعدها never. ممكن اقول you should stop talking. خلي بالنا لما بجيب كلمة stop بجيب بعدها الفعل في ing، بقول you should stop talking. لكن لو استخدمت كلمة never بجيب بعدها الفعل في المصدر، بقول you should never talk in class. Number 3. You shouldn't walk too much in the sun. Advise. استخدم advise، بقول I advise you not to، لأن الجملة فيها shouldn't فلازم استخدم صيغة not to. I advise you not to walk too much in the sun. Number 4. I advise you to wear heavy clothes as it is very cold. استخدم should، بقول you should wear heavy clothes as it is very cold. Number 5. When you go to Luxor, I think you should visit the museum. Recommend. بقول when you go to Luxor I recommend وأجيب بعدها الفعل في ing، بقول I recommend visiting the museum. وممكن أقول I recommend you visit the museum. ممكن أقول I recommend the museum. Number 6. I advise you not to walk too much in the sun. استخدم should. خلي بالنا هنا الجملة فيها not يعني الجملة منفية، كان المفروض استخدم shouldn't. ممكن استخدم shouldn't أقول you shouldn't walk too much in the sun، لكن المطلوب استخدام كلمة should فبقول you should never walk too much in the sun. ممكن أقول you should stop walking too much in the sun. Rewrite the following using the words in brackets to give the same meaning. عندي بعض الجمل هستخدم الجمل اللي بين قوسين علشان أجيب نفس المعنى. Number 1. March has more days than February. شهر مارس فيه أيام أكثر من شهر فبراير. أنا عايز أستخدم كلمة fewer أقل، يبقى أكيد هبدأ بفبراير لأن فبراير طبعا هو الشهر اللي فيه أيام أقل من مارس، فبقول February has بدل كلمة more هقول fewer days than March. يبقى أنا عكست الكلمتين أو عكست الجملة، جبت فبراير في الأول اللي فيه أيام أقل من شهر مارس. Number 2. هبة has more books in her bag than ملك. استخدم كلمة fewer، برضو هنعكس الجملة، هنبدأ بملك، بقول ملك has fewer books، يعني ملك عندها كتب أقل in her bag than هبة، لأن الجملة الأصلية بتقول إن هبة عندها كتب أكثر في شنطتها من ملك. يبقى لما استخدم كلمة fewer بنعكس الجملة. Summer always helps people. summer دايما تساعد الناس. عايز استخدم كلمة helpful، عايز أوصف summer إنها معينة، بقول summer is always a helpful girl أو summer is always helpful. يعني لما أجي أوصف شخص دايما بستخدم verb to be. verb to be على حسب السبجكت، على حسب الفعل الموجود عندي. كلمة summer يعني she يجي بعدها is. My uncle is a careful driver. عايز استخدم كلمة carefully. carefully تعتبر adverb يعني ظرف، يبقى لازم الظرف بيصف الفعل، يبقى هجيب الفعل بقول my uncle drives carefully. أو ممكن أخلي كلمة is موجودة لكن الفعل هيكون في ing، بقول my uncle is driving carefully. Number 5. The blue bottle has more water than the green bottle. استخدم كلمة less، نفس فكرة الجملة الأولى والثانية. أنا عندي هنا بقول إن الزجاجة لونها أزرق فيها مياه أكتر من الزجاجة الخضراء، يبقى بعكس الجملة عشان أجيب كلمة أقل، بقول the green bottle has less water than the blue water. الإزازة الخضراء فيها مية أقل من الإزازة الزرقاء. My sister has more clothes than me. استخدم كلمة less، نفس الكلام هعكس الجملة، لكن كلمة me لما أبدأ بيها الجملة بقول I have. نخلي بالنا إن I تاخد have مش has، يبقى I have less clothes than my sister. Number 7. This new car uses less petrol than the old one. استخدم كلمة more، يبقى بعكس الجملة. كلمة the old one
اجيب اقول the old car افضل، عشان the old one غير معروفة. لما ابدأ بيها الجملة لازم اجيب الشيء المعرف. بقول the old car uses more petrol than this new car. Number 8. There are more Korean cars than English cars in Egypt. fewer أقل، بنعكس الجملة بنقول there are fewer English cars than Korean cars in Egypt. Number 9. Not many tourists visit your area. ليس كثير من السياح يزورون منطقتك. استخدم كلمة few، هشيل كلمة not many واحط كلمة few مكانها. Few tourists visit your area. Rewrite the following using the words in brackets to give the same meaning. عندنا مجموعة من الجمل وعندنا كلمات ما بين قوسين بنستخدمها عشان نعبر عن نفس المعنى للجملة اللي موجودة قدامنا. Number 1. You don't have to pay to go into the museum. Free. استخدم كلمة free عشان تعبر عن نفس المعنى. You don't have to pay يعني أنت مش مضطر تدفع. To go into the museum عشان تدخل المتحف. فبقول it is free to go into the museum يعني مجانا إن أنت تدخل إلى المتحف. Number 2. People give sweets to children in the new year. Use given. استخدم كلمة given في الجملة. إذا أنا هحول الجملة هنا من active إلى passive. هبدأ بكلمة sweets. بقول sweets طبعا هنا الجملة عندي مضارع. بقول are بعدها وبعدها given to children in the new year. Number 3. My parents gave me new clothes. برضو استخدم كلمة given. عندي هنا ممكن أعمل حلين للجملة دي. طبعا بحول الجملة برضو من active إلى passive. ممكن أبدأ بI اللي هو المفعول يعتبر الغير مباشر أو المفعول الثاني، لأن كلمة me هنا تعتبر المفعول الثاني. ببدأ بيه الجملة بقول I was. ليه قلت was؟ لأن الجملة في الماضي. بقول I was given new clothes by my parents. أو ممكن أبدأ بكلمة new clothes زي المفعول الأول. أقول new clothes were given to me by my parents. Number 4. The mechanic mended my car yesterday. Use was. بحول الجملة من active إلى passive. هبدأ بالمفعول. المفعول هنا عندي my car لأن the mechanic الفاعل، mended الفعل، my car المفعول. بقول my car was mended yesterday by the mechanic. My mother cleans the kitchen every day. الجملة هنا مضارع. عايز استخدم كلمة is يبقى بحول الجملة من active إلى passive. ببدأ بالمفعول. المفعول هنا the kitchen. My mother ده الفاعل وكلينز الفعل وذا كيتشن المفعول. ببدأ بذا كيتشن بقول the kitchen is cleaned every day. ممكن أقول by my mother في نهاية الجملة أو ممكن ما أكتبهاش. Number 6. Did you buy a new bike yesterday؟ ده سؤال. عايز استخدم was يبقى إذا هستخدم صيغة السؤال لكن في الباسيف. هقول was a new bike bought yesterday. Was a new bike bought yesterday. Number 7. I didn't send the email. استخدم كلمة wasn't. هقول the email wasn't sent. wasn't ليه؟ لأن الجملة أصلا منفية. قلت didn't عندي في الجملة هنا يبقى بستخدم wasn't في الباسيف. The email wasn't sent. Number 8. Grandmother baked him cake. استخدم كلمة for. برضو بحول الجملة إلى باسيف. بقول cake was baked for him. Number 9. The ancient Egyptians first used papyrus for paper. Use was. بحول الجملة من active إلى passive. طبعا ببدأ بالمفعول اللي هو papyrus وبعدها was لأن الجملة هنا في الماضي. Was first used for paper by the ancient Egyptians. Rewrite the following using the words in brackets to give the same meaning. هنشوف الجملة اللي عندنا نعيد صياغتها باستخدام الكلمات اللي بين قوسين عشان ندي نفس المعنى. I am sure she won't pass the test. أنا متأكد إن هي لا تستطيع أن تجتاز الاختبار. استخدم كلمة can't يبقى she can't pass the test. Number 2. Perhaps he will come early. ربما يأتي مبكرا. استخدم might يبقى he might والفعل في المصدر. He might come early. I'm sure they are at home today. أنا متأكد إن هم في البيت النهاردة. استخدم must. They must وخلي بالك المصدر من verb to be هيبقى كلمة be يعني هنشيل am أو is أو are في الجملة. هقول they must be at home. I am sure he isn't Hassan's brother. أنا متأكد إن ده مش أخو حسن. He is working in London this week. يعني هو بيشتغل في لندن هذا الأسبوع. يبقى he can't be Hassan's brother. He is working in London this week. بكمل باقي الجملة عادي. Number 5. I am not sure. أنا مش متأكد. تهاني is at school. استخدم كلمة might. I am not sure ممكن أكتبها عادي. بقول تهاني might be at school. عادل is in France. I am certain. أنا متأكد. يبقى عادل
must be in France. I am certain. I am certain بتساوي كلمة I am sure. Number 7. Perhaps I'll wear a jacket today. I am not sure. أنا مش متأكد. استخدم كلمة might. بقول I might wear a jacket today. وهكمل أقول I am not sure. أنا مش متأكد. Number 8. علي might visit us tomorrow. أنا استخدمت هنا might والفعل في المصدر معناها ربما أو أنا مش متأكد. استخدم I am not sure. يبقى هشيل كلمة might هنا من الجملة لأن I am not sure بتساوي كلمة might والفعل في المصدر. فبقول علي will visit us tomorrow. علي هيزورنا بكرة. But I am not sure. لكن أنا مش متأكد. Number 9. I know that it is my pen. أنا عارف إن ده القلم بتاعي. It is the only one that is red. يعني هو القلم الوحيد اللي لونه أحمر. استخدم كلمة must. يبقى it must be my pen. يعني ده أكيد القلم بتاعي. It is the only one that is red. Number 10. I'm sure Ahmed is not at school now. متأكد إن أحمد مش في المدرسة دلوقتي. He is on holiday for 3 days. استخدم can't. بقول أحمد can't be at school now. He is on holiday for 3 days. Number 11. I know that it is my bag. It is the only one that is black. أنا عارف إن دي شنطتي لأنها الوحيدة اللي لونها أسود. استخدم كلمة must. يبقى أقول it must be my bag. هي دي أكيد شنطتي. It is the only one that is black. Rewrite the following using the words in brackets to give the same meaning. هنشوف الكلمات اللي بين قوسين هنستخدمها علشان نكون نفس المعنى. She didn't have the ability to walk when she was 2 years old. هي ما كانش عندها القدرة إنها تمشي لما كان عندها سنتين. استخدم كلمة couldn't. يبقى هقول she couldn't ويجي بعدها على طول الفعل في المصدر. يبقى هقول she couldn't walk when she was 2 years old. يبقى أنا هحذف تماما كلمة didn't have the ability to. كل الجزء ده يتشال وأقول couldn't وأجيب الفعل مباشرة في المصدر couldn't walk. Number 2. I wasn't able to find the pen you lost. استخدم couldn't. برضه هشيل wasn't able to. هقول I couldn't find the pen you lost. He could answer the quizzes. استخدم be able. be able كلمة be هنا بغيرها على حسب الجملة مضارع أو ماضي. لو الجملة في الماضي هستخدم was أو were. يبقى أقول he. هنا هستخدم كلمة was لأن could في الماضي. يبقى he was able. منساش كلمة to answer the quizzes. Number 4. When he was young, he had the ability to read and write. استخدم could. برضه هقول when he was young وهحذف كلمة had the ability to. أقول he could read and write على طول بدون طبعا استخدام to في الجملة. Number 5. In addition to studying hard, he plays well. يعني بالإضافة إلى المذاكرة بجد هو كان بيلعب كويس. استخدم in addition بس من غير in addition to. نخلي بالنا من استخدام in addition فقط كرابط. بقول he plays well واحط في الستوب واشوف الجمله الثانيه بقول بالاضافه الى ذلك. يبقى in addition احط كوما واجيب جمله مكونه من فاعل وفعل. اقول in addition he studies hard. الجمله في المضارع لان الجزء الثاني برضو في المضارع. يبقى he plays well in addition كوما he studies hard. Mona was able to run fast. استخدم كلمة ability. نخلي بالنا من كلمة ability يعني قدرة بيجي قبلها verb to have غالبا. لو كانت في المضارع بقول have أو has. لو ماضي بستخدم كلمة had. بقول منى had لأن الجملة أصلا في الماضي. استخدمت في الجملة الأصلية was able. يبقى بقول منى had the ability to run fast يعني منى كان عندها القدرة إنها تجري بسرعة. لو كانت الجملة في المضارع كنت قلت منى has the ability to run fast. لو قلت I في المضارع كنت أقول I have the ability to run fast. أما الماضي بقول had مع جميع الضمائر أو مع جميع الفاعل اللي بيأتي في أول الجملة. Number 7. Did he have the ability to buy a new car? استخدم was. يبقى هبدأ بwas أو was he وأجيب الادجكتيف اللي هي able. Was he able to هل هو كان قادرا على to buy a new car. يبقى شلت did he have the ability واستخدمت was he able to والفعل في المصدر. إلى عكس في رقم 8. Were you able to do the sums. هل أنت كنت قادر على حل المسائل الحسابية. استخدم ability. طبعا ability يعني القدرة. بقول did you have the ability هل كان عندك القدرة لأن الجملة أصلا في الماضي. بقول did you have the ability وكمل to do the sums. Number 9. Last week I wasn't able to climb that wall. استخدم كلمة couldn't. هقول last week هشيل wasn't able to وأقول I couldn't climb that wall. Number 10. Mothers look after their kids and do the housework. استخدم furthermore. كلمة furthermore زي in addition
بقول mothers look after their kids أحط فول ستوب، وأقول furthermore بالإضافة إلى ذلك أحط كوما، وأقول they هنا تعود على mothers اللي هي أول الجملة، وأكمل أقول do the housework وأشيل طبعا كلمة and اللي في الجملة الأصلية. Number 11 a good student can complete his university course. استخدم able to، بدل كلمة can هنا في المضارع هستخدم able to في المضارع، يعني لازم يكون قبلها am أو is أو are، يبقى هقول a good student is able to complete his university course. Our team could win the cup. استخدم كلمة was، يبقى هقول our team was able to win the cup. Rewrite sentences using words in brackets. Don't forget to send the email. استخدم كلمة remember. How you must remember to send the email. Number 2 a computer is used to send emails. استخدم sending. بقول a computer is used for sending emails. نخلي بالنا ان to يجي بعدها مصدر، اما for يجي بعدها الفعل في ing. Maya gave her sister a pen. استخدم to her، يبقى هنا هعيد ترتيب المفعولين اللي موجودين في الجملة. بقول Maya gave a pen المفعول الأول أو المفعول المباشر، وبعدها to her sister المفعول الغير مباشر سبقه حرف جر to. The class brought their teacher some flowers. استخدم for their teachers. How the class brought some flowers for their teacher. Number 5 Did you buy me that smartphone? استخدم for me. How did you buy that smartphone for me? Number 6 the owner sold the house to Ahmed. استخدم sold Ahmed. How the owner sold Ahmed the house. Number 7 grandmother baked him a cake. استخدم for him. How grandmother baked a cake for him. She gave him a mobile. استخدم to. How she gave a mobile to him. Number 9 Ali bought them some sandwiches. استخدم for. How Ali bought some sandwiches for them. Samir will buy Hiba a book. استخدم for. How Samir will buy a book for Hiba. I give my mother a message. استخدم to. I give a message to my mother. It is necessary to arrive early. استخدم don't forget. بقول don't forget to come early. You must remember to save water. استخدم مرة important ومرة forget. بقول it is important to save water، أو ممكن أقول don't forget to save water. Rewrite the following sentences using the words in brackets. It is necessary for him to study hard. استخدم كلمة must. طبعا بشيل كلمة is necessary for him، بقول he must study hard، لأن كلمة must يجي بعدها الفعل في المصدر. Number 2 they have to do revisions. استخدم كلمة necessary. كلمة necessary ببدأ قبلها it is أو it was. لو الجملة في المضارع بقول it is، لو الجملة في الماضي بقول it was. أنا عندي هنا have to في المضارع بقول it is necessary for them. أنا عندي كلمة they في أول الجملة تحول إلى ضمير مفعول يبقى them for them to do revision. Number 3 is it necessary for her to cook lunch. استخدم have to. طبعا have to هكون سؤال، يبقى دايما هيجي في أول السؤال يا إما do يا إما does. أنا عندي الفاعل هنا she، لأن أنا لقيت في الجملة عندي for her هنا مفعول، الفاعل هيبقى she، يبقى أقول does she have to cook lunch. طبعا مش هجيب has to لأن أنا عارف إن has to بتيجي مع she، لكن في السؤال أنا جبت كلمة does و has to ترجع لأصلها have to، يبقى does she have to cook lunch. Number 4 it was necessary for him to buy the books. استخدم had to، يبقى أقول he had to buy the books. It is obligatory to fill in the form. استخدم have to، يبقى you have to fill in the form. Number 6 they arrived early however they missed the bus. استخدم although. نلاحظ في الجملتين ما بينهم contrast تناقض، لكن استخدام however بيجي في بداية الجملة الثانية بعد وجود full stop بعد الجملة الأولى، بجيب however وبعدها كوما والجملة الثانية. أما although ببدأ غالبا بيها الجملة، بقول although they arrived early بالرغم إن هم وصلوا مبكرا، كوما they missed the bus يعني ما لحقوش الباص. It is necessary to go to school on time يعني من الضروري أن تذهب إلى المدرسة في الوقت المحدد. استخدم have to، بقول you have to go to school on time. It is forbidden to smoke in the hospital. استخدم mustn't، يبقى you mustn't smoke in the hospital. You mustn't swim here. It is
طبعا بقول it is not allowed أو ممكن أقول it is forbidden to smoke here. Number 10 was it necessary to leave early؟ استخدم كلمة did. طبعا هنا was it necessary يبقى ضرورة في الماضي، بستخدم مفروض had to، لكن في السؤال ببدأ ب did وبجيب المصدر have to، يبقى did you have to leave early؟ Number 11 he played well he lost the match. استخدم كلمة despite بيجي في أول الجملة وبعدها الفعل مضاف له ing. Despite playing well he lost the match. Number 12 he doesn't have to go out. استخدم necessary. هقول it isn't necessary for him لأن الفعل عندي he يحول إلى مفعول يبقى him for him to go out. Rewrite sentences using words in brackets. هنعيد الجمل باستخدام الكلمات اللي بين قوسين ونحافظ على نفس المعنى. Number 1 you shouldn't eat fats. لا يجب أن تأكل الدهون. استخدم avoid يعني يتجنب أو تجنب. هقول يجب أن تتجنب أكل الدهون. هقول you should avoid. وهنا avoid من الأفعال اللي يأتي بعدها الجيرند الفعل مضاف له ing يبقى هقول you should avoid eating fats. Number 2 I want to travel abroad. look forward to يتطلع إلى يبقى هقول I look forward to traveling abroad لأن زي ما قلنا look forward to يجي بعدها الفعل مضاف له ing. I'd like to drink coffee. استخدم feel يبقى هقول I feel like وهنا I feel like يجي بعدها الفعل مضاف له ing يبقى هقول I feel like drinking coffee. My brother didn't smoke anymore. استخدم stopped توقف يبقى أقول my brother stopped smoking يعني توقف عن التدخين. Do you feel happy when you swim؟ ده سؤال. استخدم كلمة does يبقى هقول does swimming make you happy؟ هقول تاني هقول does swimming make you happy؟ هل السباحة تجعلك تشعر بالسعادة؟ Number 6 would you like to paint؟ would you like to paint؟ استخدم are. هقول are you keen on painting؟ كلمة like بتساوي كلمة keen on يعني مهتم أو بتحب الحاجة دي فبقول are you keen on painting؟ It is not healthy to lie in bed. It is not healthy to lie in bed. ليس صحيا أن ترقد في السرير فبستخدم كلمة lying بقول lying in bed is not healthy. lying in bed بدأت بكلمة lying في أول الجملة خليتها اسم. lying in bed is not healthy. Number 8 I thanked him because he helped me. أنا شكرته لأنه ساعدني. استخدم for بقول I thanked him for helping me. أنا شكرته على مساعدتي يبقى بستخدم كلمة for مع thank يبقى thanked him for helping me. Number 9 Mona likes to play tennis. It is her favorite sport. استخدم كلمة playing أو Mona likes playing tennis. It is her favorite sport. أو ممكن أقول playing tennis is Mona's favorite sport. Number 10 I congratulated her because she won the prize. استخدم winning هقول I congratulated her on winning the prize. يبقى هنا الجملة الأولى congratulated her because لأنها فازت بالجائزة. هيستخدم الفوز بقول congratulated her وبجيب حرف الجر on وبعدها الفعل مضاف له ing. Number 11 he no longer plays tennis. لم يعد يلعب التنس. استخدم stopped يبقى he stopped playing tennis توقف عن لعب التنس. Number 12 it is better for tourists to travel by bus. من الأفضل للسياح أن يسافروا بالأتوبيس. استخدم traveling بقول traveling by bus is better for tourists. Number 13 حسن would like to stay at home. استخدم prefer بقول حسن prefers يفضل staying at home. Rewrite the following sentences using the words in brackets. Number 1 Tanta is the city. He lives in Tanta. Use where. هستخدم where هقول Tanta is the city where he lives. أو ممكن أقول Tanta is the city in which he lives. يعني ممكن أستخدم حرف الجر in بستخدم which مع حرف الجر أو بدون حرف الجر بستخدم كلمة where. Number 2 Dina is the girl. We helped her. Use who. بقول دينا is the girl who we helped. طبعا بحذف كلمة here اللي في النهاية لأنها متكررة في الجملة بستخدم مكانها كلمة who وبعدها بكمل who we helped. Number 3 January is the month when she was born. استخدم which. هنا هقول January is the month in which she was born وهنا بقول in which لأن in which هنا بتعود على الشهر ولو شلت in بجيب طبعا when مكان كلمة which.
Number 4, this is the book. She wrote the book. Use which. بقول this is the book which she wrote. Number 5, squash keeps me fit. It is my favorite sport. Use which. نخلي بالنا هنا بقول squash which وبعدين بكمل من الجملة التانية is my favorite sport keeps me fit. squash الذي هو رياضتي المفضلة يجعلني سليم الجسم. Number 6, the bank is next to the park. My brother works there. Use where. The bank where my brother works is next to the park. Number 7, do you know the girl? Her father is a doctor. يبقى do you know the girl whose father is a doctor؟ لأن هنا whose جه بعدها شخص تابع للشخص الأول. بقول هل تعرف البنت الذي والدها يكون طبيب. Thank you for watching.